So, one country, one country, one people. Fɔs, a se sɔri fɔ kam dis let. Of course, wi no se wi bin gɛt mɔ pipul dɛn na ya dan wi de naw. Bɔt a want fɔ se sɔri ɛn tɛnk yu fɔs to di chif dɛn, chiefdom elders, party stakeholders, ɛn to dɛn yɔŋ mɛn ɛn women dɛn we dɔn kam fɔ kam lisin. Yɔŋ man dɛn de ya? Yɔŋ gyal dɛn de ya? Tɛnk yu. Na una gɛt di pati. So, una dɔn sho wi se rain ɔ sɔn, una de fɔ di pati, nɔto so? Di ren bin fil se i go ambɔg wi, bɔt wi tɛl am se no we. A bin jɔs tɛl am se we a kam fɔ tɔk to mi pipul dɛn na Blama, a de put mi an ɔp, dɛn di ren de stɔp. Yu ɔndastand? Di ren nɔ de mek agyumɛnt egen, nɔto so? Nɔto we a de tɔk na ya. Wɛl, 2018, a bin mek a lot of promises to una, nɔto so? Ɛn bay naw, una no wetin wi dɔn du. Nɔto so? Wit di skul biznɛs na dis kɔntri, una no wetin wi dɔn du. Wi nɔ de onli pe skul fi so dat dɛn mami dɛn ɛn di dadi dɛn, dɛn go blo ɛn mek shɔ se ɛvri chayld, whichever pat yu de, whichever kɔla, whichever trayb, whichever rilijɔn, una ɔl go gɛt aksɛs fɔ go na skul ɛn bi ebul fɔ bi udat una want fɔ bi in fyuchɔ. Wi bin tɔk se wi go pe skul fi fɔ una, nɔto so? Wi nɔ bin tɔk se wi go bay buk. Bɔt we wi si se i nɛsɛsari fɔ mek wi bay buk dɛn, wi bigin bay buk. Wi nɔ bay buk nɔmɔ fɔ pikin dɛn o. Wi bay buk fɔ di ticha dɛn. Dɛn wi si se pikin dɛn kin dɔn stɔdi. We tɛm kam fɔ ɛgzam, di mami ɔ di dadi, if hard time dɔn fɔl ɔn dɛn, dɛn nɔ kin ebul pe di ɛgzam fi, NPSE, BECE, WASSCE. Nɔto so? Dɛn wi se wi de klia ɔl ɔf dat de, wi de pe fɔ ɔl ɔf dat de. Nɔto so? Bɔt na Kombra gɔvmɛnt nɔmɔ kin du da wan de. Na wi, na SLPP, na wi nɔmɔ de du da wan de. APC nɔ wan de mɛmba fɔ du da wan de. Bikɔs dɛn nɔ want mek una sabi buk ɛn bigin aks tu mɛni kwɛstyɔn. So, di wan dɛn we de tɔk, if yu de na ya, yu de tɔk bɔt APC, yu rili nɔ siriɔs. Na tru. Na tru. Bikɔs na wi nɔmɔ de mɛmba una. Ɛvritin we de na ya, di mɛmba ɔf palimɛnt, Musa Moigoa, di las tɛm we a kam na ya, we i tɔk dɔn, a nɔ ebul tɔk natin egen. A jɔs tɛl una tɛnki. A se, a want si wetin una de du dis tɛm, aw una de vot fɔ mi, aw una de vot fɔ di Sierra Leone People's Party, aw una de vot fɔ di mɛmba ɔf palimɛnt, aw una de vot fɔ ɔl di kawnsilɔ dɛn. Afta dat, dis smɔl Bo, wi de mek am i bi big Bo, nɔto so? A gɛt fɔ tɛl di minista, bɔt a de wet. A de wet fɔs mek una vot. Na dat mek we a yɛri se wan fulish man dɔn kam na ya, Jagaban. Na a se a de kam de. Unfortunately, na nɛt a dɔn kam. No bush shekin na ya. No bush shekin na ya. Nɔto so? Oke, on that note, a want fɔ wɛlkɔm Chericoco. Na Chericoco, nɔto so? Ɛn ɔl di ɔda mɛmba ɔf APC we dɔn si am nɛsɛsari fɔ kam jɔyn wi fɔ mek wi mek dis kɔntri. You are welcome to the Sierra Leone People's Party. Wɛl, plɛnti tin dɛn de we wi dɔn du, we una nɔ no bɔt. Yu no, fɔs tɛm, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl life expectancy. Dat na aw lɔng, on average, Sierra Leonean dɛn kin de alayv bifo dɛn day bikɔs ɔf di mɛdikal kɔndishɔn, bikɔs ɔf adship ɛn ɔl di ɔda tin dɛn. We wi kam 5 ia ago, i bin de 53. 53 ia. Una si wetin wi dɔn du, bikɔs sɔntɛm dɛn wetin wi de du, una nɔ kin si am. Di World Health Organization, dɛn se we dɛn dɔn wach ɔl wetin dɛn dɔn du, wi dɔn du, ɛn di dɛt ret, dɛn dɔn kalkyulet am. If yu de na Salon naw, yu avrej wetin sɛf na 61 ia instɛd ɔf 53. Wɛl, una gi wi ɔda 5 ia, mek wi si usay wi de esa ɔp. Salon man nɔ fɔ de day yɔŋ. Salon man nɔ fɔ de day yɔŋ. 53 tu smɔl. In 5 ia, wi dɔn muv am frɔm 53, wi dɔn put am 61. Na da progrɛs de na in wi wan kɔntinyu. Ɛn fɔ uman dɛn, fɔs we uman gɛt bɛlɛ, di chans fɔ mek i day ɛn fɔ mek i de alayv we i de bɔn na 50-50. Naw, di World Health Organization na di ɔtɔriti, di masta sabi pipul dɛn fɔ ɛlt, dɛn dɔn kam tɔk se di kayn wok we wi dɔn du, wi dɔn ridyus di maternal mortality rate by 60% insay Salon. Wetin dat min? Dat min se di nɔmba ɔf uman dɛn we bin de day we dɛn de go bɔn, i dɔn ridyus bay 60%. Uman dɛn, akpayi uva. Akpayi. Mamuba, u bia mamu na. Ye. Baba mo, awa bedo atungo mo. Nyanga lili uma. A gi fa se nyanga da pikin wa uva. Ena ma ye jitanga vale wo. Ko te wa prɛsidɛnt we ju he. Tami na foni nge ivui yange. Yana bɛ po wero nya wina. A gi fa se nya alo mo ne ma. Ole ngu bia mo ne ye ji wa wu. Ko la pia won do e ji va ko bati ya. He. Da pia ji dan ko ma o ngu bia mo ne hu. One country, one people. Ibe la pima nova. Kɛbɛ baba bla tu wa ndia. A agbala ma. Na yendi ma, yendi gbare ma pia ko wa bedo. Bla ma wa wa he baba bla. Titi la me heavy. De bla bla ma. Ni ati na te kuta gbogbo we je pepa. Daire, daire, jagolisa. De mi na wa pie. Inde de ta wa na wembe. Jinyang na ume. Nya li so ni lo. A gi fa se. Nyang lwele na piki glo wa uva. Na nya vale, nya da la pi gwa wa go nya le fi gbe. Na wa gi pie man dwe yiva. Gi pie koi boya. Gi pie dimɔkrasi wa. Gi lo ko bia wa go nya le fi gbe lo. Ke ngi di lo. Di ngi twa ke wu mone ma. Ke nya bunda go mama ngi ya pi la pi pa. Kama ulo nde kini ji anje yibu. Na na na. Ke ya go go we. We. So daire. Wa mu ya ufe. Baba bla ti botongo wa tande gula. Ye baba na tawala mbe. Wa. Wo ba. SLPP man be. To bɛgi jile uma. SLPP man le. He na. Kumi ma tapie. Gɔnɛ siama. The World, the Transparency International and the MCC, we dɛn rate wi afta so lɔng, Salon nɔ wan de pas. We wi kam in 2018, pan kɔrɔpshɔn, dɛn gɛt ɔganayzeshɔn we de chɛk aw gɔvmɛnt dɛn de mek ɛfɔt fɔ ridyus kɔrɔpshɔn. We wi kam, Salon na 47 wi bin gɛt. Na in bin di ayɛst. Naw, usay wi de? Wi de 83%. 83%. Nɔto mi du am, a nɔ go brayb dɛn. Na di United States of America, na dɛn de du da asɛsmɛnt. Ɛn dɛn pɔblish am, i dɔn de fɔ di pas 5 ia, wi de pas. Wetin dɔn apin naw? Dɛn se bikɔs wi dɔn du so wɛl, dɛn de kam gi wi fɔ fri, fɔ natin, 450 million United States dollar. Wi nɔ de pe 1 leone. Una no se we pikin du wɛl na skul, dɛn gɛt prayz givin ɔlso. Wɛl, da prayz givin de na una, na di perɛnt dɛn ya, bikɔs na una ilɛkt dis prɛsidɛnt we gɛt da prayz. So naw una ɔl dɔn gɛt am. Akpaji we beva. Zaire, adjivasɛ amulinyanyo. Mulɛvui, bɛba mabuhidejo. Mianyange hena. Bafa wonyo mba, kakuolo ena be garire, kuko wo umange gloko me. Die? Kemi hia gu mpia ke. Na na wo go anya basofa. Ji pengi kogomi. Nukwe go nyambanga sukutuma. Tanye blanga matemale. Taha mutubo. Keyangi hari. Kasegbe angoma. Go ipi hape nyo ala. Na kini maunti da biwondo. Amin, amin. Ina na ile wilo na ha, kangielo na ha. Gidi lo nge ya manya itangu. Nya bunda ngiti bia mone o. Yenda pilo mukoma. So baba mo awa. Ande gula we wa tungo. Wone ya? Mudenge na se atenga na oti ya APC. Titenga tiko gbeva ati mana. Ena huma blame ati. So daire bato tuoma. Ikpia na anama. Inda potongo mo pia. Ko ka le jiu. Uko ke Lukwisa Tima School tu gungwe, jeke gungwe 2.5 million. Mo mu ye pa we na be vema. Kena na, Lukwisa tap 5 credit, Taguma. For the first time, wi dɔn gɛt ova 115,000 pikin dɛn. Na dɛn pas dis ia. 5 credit, wan sitin fɔ go na yunivasiti. For the first time in the history of nearly 200 years of FBC, dɛn gɛt mɔ women dɛn we aplay fɔ engineering, bikɔs wi gɛt wan tin we wi se, ɛni gyal pikin we de du satin sɔbjɛkt dɛn we na sciences, wi de mek shɔ se wi pe fɔ da gyal pikin de frɔm klas 1 te i dɔn yunivasiti. In dadi ɔ in mama ɔ in guardian nɔ go pe 1 leu. Wi go mek shɔ se i du the whole of the education at the expense of this government. Bikɔs ɔf da wan de, bikɔs ɔf da wan de, di gyal pikin dɛn dɔn tek chalenj. Ɛn a want fɔ se big thank you to Kenema. Mungu fek biero nyama. Mungu fek biero nyama. Te wo nyale nga te koga. Na the whole country. The best two result na the whole country. Na tu gyal pikin dɛn gɛt am ɛn dɛn kɔmɔt na Kenema. Akpaji we go. So wi nɔ go mu pie. Gi o gi a gi a mapu. Irangie. Ye nyare gina sa yage bu irangie pu. Leando, New York. Lona, tapu yele. Tɛluwa o. Dunyi bɛ ti blɔ. Na mo ma pie. Ko wi na program gɔvmɛnt. Executive. Bidile mo, bidile mo. Daire wa gbia na kuna fɔ. Mo ale mana we. Dopinesa. Ti wo miando. Muti yage mbu Falaba, mu ye na mbu Pujo, mu ye na mbu Nde, itiri mia, te pu ye de ma, nyangi, nyangi heina, mo mo ale ange. Muti nyeri ko, muti keke ni ko. Ke ole mu tie tie, na, mutu a pepe ngo tie tito. So daire, nyale ngesa a feti skul. Ka kwe ka alo, gong. Kɛri mɔ ma kpɛ ka la. Daire, wa ti kipi pɛla. Wa pe ta ita maredi. Na we na ti fe ma kpɛ maredi na va. E gu a, wiki fere kɛ bɔya. Kɛ na ti kpɛ ka lo to ti anuwa. Ka lo bu kɔma ha, be ka be wi a yɛ gba. Ta simɛnti yɔ. Ka be na ta gui na jɔ ma ni. Jire nje wa ma te wuga. Nu e ya ko na be, na ba o ti be le lo. Fɔ ma munde ma. Ado pesa ilo skul we. Ye ka hina nyamba hie. Nyanga pa we veti beti va. So daire. Hatangi we, kampe ma. Wa lo ki se bia uma. Aji kwa ka ye gidi la uma. Ma ha ye jengu uvama. Nyango lo ilo de klo. Uvama. Da piji kpem koma. Tele yi kpaŋ pi ma ŋi pi ma bwa va. So Anyanjio bwa. Wa bɛ wu he via loko fele. Wu gbɔ nyama. Mo ke ati ye kɛ kpe ŋwe mo ma. Ayi na mo kplɛ lɔ gbɔŋ ye. Ye jita mo ye pie ma na. Mo sunu ma ye. Ino, daka wewe gi a jita de pɛ o ma, ina tɛ de, bono, ta se si a inga. Ti ma gbe na. Kɛkɛ ni, ji ma kpa, kwe we ma ha, ji we ma ha. Ji Loma, ye Loma gɔma, ikpa jundu ma nda ya. Asundo hando we bona. Kina mo agbe ye. Kina mo sunu ma ye. Tukwa na kɛ bengbe ma ye. 24th June. Nu fa gbe ase, nu gbe ase agbama. Nu gbile bi register. Kenema. Wa wa register, wa vote. I think up to 40,000. The last time, 40,000. Nga ti register, ti vote. 40,000 apia mo election winning or mo loss. Daile, daile. Ma nge si a foni nge si a yeni. Kpɛ mo register ge. Ge jipe fwe na nge, nge na woma. An kpɛ a je mo mu kwe na sundu. Ɛna wulɔ we na piki, mu kɔ, topo mu tisaba. Wi pikin dɛn we de go skul, di uman dɛn. Una dɔn yɛri bɔt da lɔ we wi dɔn pas fɔ uman dɛn, nɔ so? We dɛn kɔl di Gender Act, nɔ so? Di Gi Wi Act. Da akt de, i dɔn opin len fɔ uman dɛn, fɔ de gi pikin dɛn. Sa we bu na 30, kabinɛt tin, 30% ɔf di wan we de de fɔ bi uman dɛn. Palimɛnt, palimɛnt, na kini ti mana, ya nge sa ti ma ti ya. Na vu ma ti yo, gi ti ma, mɛ ambasadɔ ni, 30% na uman dɛn. Ye na fe botongo ha nya nge sava. Ba mo ngo, ɛna buku wongo e bi na fa ina. Kele bi ko wo ga. Ba mo kɔndɔ ma uman daile ya kwe ga. Ape nya de kita ti skul we. Ya mo jia we ta kia mo ye je, mo ye je apa we in the past 5 years, kutungo wa, to nyandengo wa uva, to daile. Uto, go vi be ji, to ready le papa, je ko ya ye. So daile, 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 daile. Tɔkpɛ na blanga bɔks ye mana. Amu tɔkpɛ mbo we. Amu nga mama nga ye. Ukpɛ lɔ kpɔŋ kɛ wa te jita mu sundu we. Ka se gbia kini uma ukpɛ ma. Jima pie nya tɛgbe da ke dia ka ɛkɔyɔ. Atu fasi o we o ka mu ɛkɔyɔ. Ye bo, fole bo, bɛ bo, wa na ye. Mama, nyanda, fiema, dama pinga ye we. Ka sɛgbe uma. Nu bi awa violence. We are not accept any violence there. Ɛnibɔdi we de plan violence, una ripɔt am to wi as early as possible. Bi tu ati inda un batɛma, ɔ tu ati un va we. Tɛ jisa tia ta kwe kula ɛsɛ piva. Ape mun kɔ. We wan fɔ gɛt a peaceful election. Wi nɔ want no violence. Ɛn a go aks ɛvribɔdi fɔ ple in pat fɔ mek shɔ se wi nɔ gɛt ɛni violence during the election. That's what a big boy here. We na we be a dollar here na here. Dɛn nɔ go kɔl na junior boy again ɔ small boy here. Wɛl, ya uma uma. Wɛl, yu kɔl grandma na go. Yu kɔl na jundu ma, jundu ma. Jidɛn de, jidɛn mata hoyo, dɛn go wa. Kɛ mo bi e chenji ye. Mo chenji na kpɛ na. Thank you. Waiting for big boy. That's all. Thank you. Thank you, thank you, thank you.